Artli ki poetry ngakwa pan pule hapreng jumpi. Kijing persyang mangasopang rei sipun kijing tuna bantok poetry ru ngam danang pan mak lepai pi mata. Ka poetry ka balikong. Katwa u Kristan. Barong idon katma jing namar ngilong Kristan beriem. Ubam don tma haka jing Detan Kristan bom don jing Ketip kitma ha u Kristan. Kiyai bejur berki krotan Kidon kipor saban ngamno Ha u Kristan mong dawai spo Kom u Kristan ubai sisa Uyai yang skam jugala Wala jing yai tur haki Udwai dan diap yublai bagi Kristan barem haki jing Deki Kristan manang didun Kristan ubang kelan bapa yai ne De Kristan Duai baktin ublai diblon Poetry ka baam Hasnong kiway Dan kipon Snulong marway Haba nga sa asnong kiway Henry haba nga pay suplay Minsim jo nga upan balay Haba nga sa asnong kiway Kibriw kali maday uay Kapan snoto yaki nang ta Bon kibriw kisnaw pala Haba nga yat sa room saneng Kibriw persyang tentu bat seneng Jing pan bek bat roblay Kenang ba pinsuk laka ngaway Kaba persyang bagyan lagi Kiting panban kung klayangi Namarkin patiang yakitin roblay Kikwa ban baka pertay Mensim jo nga kasno bisa Habayo iying kijat kipra Nakwa patrang yarak lagi Henry susi kimpatiang yangi Yesna yakendo haki pa kipot Kijing pule lagi putri, kublai siput.